시작하겠습니다. Herkes merhaba, iyi akşamlar. İyi 여러분 akşamlar. 안녕하세요. 오늘 3월 29일 일요일 팀 FC의 저녁 줌 미팅을 시작하겠습니다. Ve 29 Mart 2026 Team FC Zoom toplantısını başlatıyoruz. 제가 3월 27일에 터키 이스탄불에 도착했어요. Ve ben buraya Mart'ın 27'sinde geldim. 그리고 3월 28일에 석세스 아카데미에 참여했어요. Ve 28 Mart'ta da Success Akademi'ye katıldım. 이번 석세스 아카데미에는 우리가 바이람 끝나기 직전에 우리가 또 세미나를 했고, 지금 도전 기간이기도 하고, 별로 많은 인원이 안 오겠다라고 생각하고 갔어요. Ve ben hem bayram sonrası hem de meydan okuma sürecinde olduğumuz için herhangi bir beklentim olmadan geldim. 그런데 제가 생각했던 것과는 완전히 정반대. 우리 팀에서 정말 많은 팀원분들이 찾아주셨고, 굉장히 열광적인 그런 열정적인 시간을 보냈습니다. Fakat düşündüğümün tam tersi bir şeyle karşılaştım. Ekibimizin en çok katılım sağladığı bir toplantı ve seminer geçirdik. 터키에서 세 번째 로얄 마스터가 탄생을 했고요. 로얄 리더스 클럽, 첫 번째 로얄 리더스 클럽에 입성하는 분이 나왔어요. Ve hem Türkiye'de 3. Royal Master çıktı hem de ilk Royal Liderler Kulübü'ne giren biri oldu. 그 모습을 보면서 저는 어떤 생각이 들었냐면요. 튀르키예 시장은 이제 시작이다. 이제 시작 단계에 있다라는 생각을 했어요. Ve ben bunu gördükten sonra şunu düşündüm. Türkiye aslında yeni başlıyor, tam başlangıç noktasında. 왜냐하면 한국에는 정말 많은 로얄 마스터와 정말 많은 로얄 리더스 클럽들이 있거든요. Çünkü Kore'de çok fazla Royal Master var ve Royal Liderler Kulübü'nde birçok kişi var. 그래서 제가 어제 다짐한 게 있습니다. Ve daha sonra bir şeye ilgimi çekti. 빠르게 우리가 이 튀르키예 시장에서 1등을 차지하고 우리 팀에서 가장 많은 로얄 리더스, 로얄 마스터를 양성하는 그런 팀이 되겠다고 생각을 했어요. Ve şunu düşündüm. En hızlı şekilde Türkiye'deki Royal Master'lar ve Royal Liderler Kulübü'nü bizim ekibimizden doldurmak istedim. 인샬라. 자, 우리 오늘도 제가 어제 석세스 아카데미에서 제가 강의를 했어요. Ve ben Success Akademi'de sunum yaptım. 저한테 주어진 시간이 단 20분밖에 되지 않았어요. Ve bana sadece 20 dakika verdiler. 그래서 20분 동안 정말 총알같이 강의를 하고 내려왔는데 오늘은 여러분들께 너무너무 중요한 내용의 이 강의를 1시간 동안 자세하게 여러분들이 알아듣기 쉽게 설명을 해드릴 겁니다. Ve ben sizlere dün hızlı bir şekilde yaptığım bu sunumu daha detaylı ve anlayabileceğiniz şekilde tekrardan yapacağım. 모든 분들 카메라 켜주시고요. Herkes kameralarını açsın. 저는 여러분들의 눈을 쳐다보면서 강의를 하는 걸 좋아합니다. Ben sizlerin gözlerinin içine bakarak bu sunumu yapmak istiyorum. 자, 이 노트와 연필을 들고 오늘 내용을 필기하면서 들으시면 나중에 마지막에 진행되는 퀴즈에서 모두 다 정답을 맞추실 수 있을 거예요. Ve notlarınızı alarak sunumu dinlerseniz eğer sunum sonundaki quiz'i kolayca çözebilirsiniz. 자, 오늘 강의를 시작하도록 하겠습니다. Ve bugünkü sunumumuzu başlatıyoruz. 화면 보이시죠? 뉴스. 네. 네. 자, 오늘 여러분들께 제가 알려드릴 강의는 AI로 인해서 앞으로의 세상이 어떻게 변할지에 대해서 우리가 미리 예측을 해보고 그에 맞추어서 우리는 어떤 준비를 해야 되고 과연 우리가 선택한 이 애텀이라는 도구가 거기에 어떤 역할을 할 수 있을지 여러분들한테 어떤 영향력을 끼칠 수 있을지에 대해서도 함께 알아보도록 하겠습니다. Ve bugün sizlere bundan sonraki yıllarda dünyanın nasıl değişeceğini ve yapay zeka ile günümüzde artık nasıl bir yaşamın bizi beklediğini ve biz böyle bir çağda Atomi ile neler yapabiliriz ve neden bunu Atomi aracılığıyla yapıyoruz? Bugün detaylı bir şekilde anlatacağız. 참고로 오늘 자료를 제가 준비를 하면서요. 우리 AI 시대잖아요. AI 시대에 맞춰서 모든 강의 자료는 제가 AI를 활용해서 만들었어요.
Ve bugünkü konumuz biliyorsunuz ki yapay zeka ve ben bu yapay zeka konusunu anlatırken de bugünkü hazırladığım bütün sunumun içeriklerini yapay zeka aracılığıyla oluşturdum. 예. 우리는 지금 이 순간에도 AI 혁명 시대에 살고 있어요. Biz şu anda da bir yapay zeka çağında yaşıyoruz. 그런데 여러분, 이 AI 혁명 시대, AI라는 이야기를 여러분들 들은 지가 오래되셨나요? Peki sizler bu yapay zeka ismini duyalı ne kadar oldu? Çok mu oldu? 여러분들 요즘 챗GPT 사용하시죠? Bugünlerde ChatGPT'yi kullanıyorsunuz değil mi? 이 챗GPT라는 이런 도구를 여러분들이 사용한 지 얼마나 됐나요? Peki bu ChatGPT'yi kullanalı ne kadar oldu? 얼마 되지 않았어요. Ve çok fazla olmadı. 근데 지금 저희 같은 경우에는요, 저희 팀 FC 팀원들 마찬가지, 챗GPT 없는 세상을 상상도 하기 싫어요. Ama şu anda bizim ekibimizdekiler bile ChatGPT'nin olmadığı bir dünyayı hayal bile edemiyorlar. 요즘 학생들이요, 부모님들한테 질문을 안 한다고 합니다. Ve günümüzdeki öğrenciler ebeveynlerine soru da sormuyorlar. 전부 챗GPT한테 물어보면 너무너무 자세하게 잘 가르쳐 주니까. Çünkü ChatGPT'ye sordukları zaman daha detaylı bilgi alabiliyorlar. 그리고 세상이 정말 너무너무 빠른 속도로 변화하고 있어요. Ve dünya inanılmaz bir hızla değişiyor. 우리가 못 느낄 뿐입니다. Ve sadece biz bunu hissedemiyoruz. 자, 세상이 어떻게 변하고 있냐? 여러분들 우리 지금 주변에 있는 회사들에 가보면 예전에는 전부 다 사람이 하던 일들이 이제 점차 로봇으로 다 바뀌고 있어요. Peki dünya nasıl değişiyor? Eskiden fabrikalarda çalışan işçiler varken şu an artık robotların çalıştığı bir hale döndü. 좀 왜냐하면 예전에는 이런 모든 일들을 사람이 하다 보니까 우리가 사람을 고용하다 보면 그런 비용이 들어가잖아요. 비용도 많이 들어가고 사람 때문에 문제가 일어나는 일들이 굉장히 많았는데 이제는 모든 것들을 로봇으로 대체하면서 비용 절감도 하고 우리 sa용자 측면에서는 훨씬 더 효율적인 그런 환경을 구성을 할 수 있다는 거예요. Ve eskiden çok fazla çalışan olan yerlerde hem çalışanların maliyetleri daha fazla oluyordu hem de insanların birbirleriyle aralarındaki ilişkiden kaynaklı sorunlar meydana geliyordu. Ama artık günümüzde yapay zekadan sonra robotların hem maliyeti daha az hem de herhangi bir insan ilişkileri sorunu yaşanmadığı için daha hızlı ve sürdürülebilir bir ortam sağlanmış oluyor. 튀르키예도 수많은 택배 회사들이 있어요. Türkiye'de de birçok kargo firmaları var. 그런 택배 회사들에 여러분들이 한번 방문을 해보시면 굉장히 많은 회사들이 이런 물류 시스템이 자동화로 다 변화되고 있습니다. Ve artık birçok kargo merkezlerini ziyaret ederseniz sistemlerinin fotoğraftaki gibi değiştiğini aslında düzenek haline getirdiklerini görebilirsiniz. 그리고 또 요즘에 빠르게 변화되고 있는 게 뭐냐면요. 요즘 여러분들이 예전에는 뭐 필요한 물건들이 있을 때 시장을 가서 장을 보고 마트에 가서 장을 보고 필요한 것이 있으면 그때그때 가서 사서 쓰던 그런 세상이었잖아요. Ve eskiden hatta günümüzde devam etse bile bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman veya ev alışverişlerimizi pazara ya da marketlere gidip ihtiyacımız olan şeyleri oralardan alırdık. 그런데 지금은요. 집에서 버튼 하나만 누르면 바로 집 앞 방문까지 집 앞 문 앞에까지 배달해주는 세상이 되어버렸어요. Ama şimdi elimizde tek bir tuşla tıkladığımız zaman hemen kapımızın önüne gelen bir dünyaya açıldık. 그리고 제가 즐겨보던 유튜브에서 이거는 본 내용인데요. 바다 한복판에서 핸드폰을 가지고 배달을 시키면 육지에서 드론을 타고 바다 한복판까지 배달을 해준다고 합니다. Ve ben YouTube'da bir videoya denk geldim. Videoya baktığım zaman denizin ortasındaki bir gemide tek bir tuşla sipariş veriliyor ve drone aracılığıyla bu siparişi teslim alabiliyorlar. 그리고 여러분들이 휴대폰 하나를 가지고 은행이든 뭐든 모든 플랫폼들을 여러분들이 사용을 하시잖아요. Ve sizler elinizde tek bir telefonla banka uygulamaları olsun birçok şeyi kullanabiliyorsunuz. 그로 인해 모든 경제 활동이 다 변화되고 있다는 거예요. Yani bunun gibi bütün işlemler artık değişecek. 그리고 직업, 직업에 대한 변화가 어떻게 변화가 되냐면요. Peki meslekler nasıl değişecek? 예전에는 여러분들 병원 같은 데 갈 때, 여러분들이 뭐 질병이 걸려가지고 병원 같은 데 가면 병원에서 진단을 받을 때 가는 곳마다 진단이 다 달라는 경험들 해보신 적 있을 거예요.
Peki sizler diyelim ki bir rahatsızlık hissediyorsunuz ve doktorlara gidiyorsunuz ve bu doktorlar farklı doktorlara gidiyorsunuz ama teşhislerin hep farklı farklı olduğunu duymuşsunuzdur. 한국에서도요, 저는 부산에 살고 있는데, 이 암 치료를 잘하는 병원들은 전부 다 서울에 몰려 있어요. 그래서 우리 사람들이, 부산에 사는 사람들이 암 걸리면 부산에 있는 병원 안 가고 전부 다 서울로 갑니다. 부산에도 병원이 있음에도 불구하고. Ve ben Kore'de Busan şehrinde yaşıyorum. Fakat Kore'deki en iyi kanser hastaneleri ve doktorları Seul şehrinde bulunuyor. Busan'da olan herhangi biri bundan şüphelenirse veya bu rahatsızlığa yakalanırsa Busan'a değil de Seul'e gidiyorlar. 왜 그런 현상이 일어나냐면, 사람마다 이런 진단하는 기준이 다 다른 거예요. Çünkü bunun sebebi ise her kişiden kişiye göre bu teşhisin güvenilirliği değişiyor. 근데 지금은요, 이 AI를 통한 기계가 활성화되면서 병원에서도 이런 기계를 정밀 진단기를 사용하기 때문에 아주 사람이 진단하는 것보다 더 정확한 진단을 할 수 있는 그런 세상으로 변화되고 있어요. Ve artık bu yapay zeka çağında ise siz bütün rahatsızlıklarınızı veya belirtilerinizi yazdığınız zaman çok daha net ve doğru bir teşhis alabiliyorsunuz. 그래서 의사보다 더 뛰어난 AI 기술들이 나오고 이로 인해서 의사의 직업군들이 점점 사라지게 되는 그런 현상들이 생겨날 거라는 거죠. Ve artık yapay zekadan daha iyi bir şekilde tedavi edebilen şeyler çıktığı için artık doktorların mesleği de yok olmak üzere. 제가 의사 하나만 가지고 예를 들었는데 우리 지식으로 밥을 먹고 사는 사람들, 돈을 버는 사람들 있죠. Ve çevremize baktığınız zaman bilgi ile mesleğini yapan birçok kişi var. 선생님도 있고요, 회계사도 있고요, 변호사도 있고요, 판사도 있고요, 다양한 직군들이 있어요. Avukatlar olsun, öğretmenler olsun, muhasebeciler olsun veya birçok bu meslek grubu olsun, hakimler olsun. Bunların hepsi bilgiyle mesleklerini geçindiriyorlar. 그런 앞으로 다가오는 세상에서는요, 그런 지식의 가치가 제로가 되는 세상이 점점점 다가오고 있는 거예요. Fakat artık bilginin sıfır olduğu bir çağa denk geliyoruz. 왜냐하면 이런 정보화 시대에 챗GPT라든지 이런 모든 것들에 다 나와 있기 때문에. Çünkü artık bu tarz şeylerin hepsi ChatGPT'de çıkıyor karşımıza. 그리고 우리가 몸으로 먹고 사는 사람들, 노동으로 하는 이 노동의 가치도 이제 영원히 시대가 다가오고 있는 거예요. Fakat artık bedenle çalıştığımız bizler bedenimizi kullanarak çalışan insanlardık ve bedenle çalıştığımız meslekler de yok olmak üzere. 예전에는 사람이 하지 않으면 안 되던 모든 일들을 이제는 로봇가 다 하게 되는 거죠. Ve artık eskiden insanların yaptığı işi sadece robotların yaptığı bir döneme geliyoruz. 심지어는 집에서 빨래하고 청소하고 애기 돌보고 하는 것들도 로봇으로 대체되는 그런 세상이 지금 점점점 되어가고 있대요. Ve artık evde ev hanımları da evde temizlik yapan, yemek yapan birçok bu tarz robotların da artık yavaş yavaş arttığı görülüyor. 그래서 이런 노동의 가치도 제로가 되는 그런 세상으로 우리가 점점 더 가고 있다는 겁니다. Yani artık emek gücüyle yani beden gücüyle çalıştığımız meslek grupları da sıfıra inmiş olacak. 그러면 지식의 가치가 영원히 되고 노동의 가치가 영원히 되게 되면 어떠한 현상이 일어나냐? Peki bilgi veya emeğin değerinin sıfır olduğu bir çağdan bizi ne bekler? 우리의 직업들 있죠. 여러분들도 다 직업이 있을 거잖아요. 우리가 가지고 Ve 있는 직업들을 기계들한테 뺏기게 되는 거예요. bizim de hepimizin mesleği var. Fakat artık mesleklerimizin de birçoğunu artık yapay zekaya kaptıracağız. 그로 인해서 직업을 뺏긴 사람들이 갈 곳이 없잖아요. 그러다 보니까 Peki. 점점 더 빈부의 격차가 늘어나게 되는 세상이 앞으로 다가올 것이다. 라는 거예요. Ve yapay zeka aracılığıyla birçok kişi mesleklerini kaybedecek. Peki bu mesleğini kaybeden insanlar gidecek yer bulamayınca ne olacak? Yoksulluk daha da artacaktır. 자, 그러면 우리는 이제 이런 세상이 변화될 거라는 걸 알았잖아요. 우리가 과연 어떤 준비를 해야 되는지를 생각해 봐야 되잖아요. Peki böyle bir dünya değişimine giriyoruz. Biz bu dünya değişimine nasıl bir hazırlıkla girmeliyiz? 첫 번째로요. 앞으로 세상이 어떻게 변화하게 될지 시대적인 흐름을 알아야 된다는 거예요. Öncelikle yapmamız gereken şey zaman bu kadar hızlı giderken dünyanın nasıl değişebileceğini öngörebilmeliyiz. 이 사진은요.
제가 지금 차를 운전하고 있는 게 아니라 그냥 보통 차가 아닙니다. 주변 보면 하늘을 나르고 있는 자동차예요. Ve bu fotoğrafa baktığınızda arabanın içerisindeki benim ama ben yol üzerinde değilim. Havada uçan bir araçtayım. 하늘을 나는 자동차를 그 누구도 상상해 본 적이 없었을 거잖아요. Ve havada uçan araçları belki de hiçbiriniz hayal bile etmemiştiniz. 근데 중국에서는요, 벌써 하늘을 날아다니는 자동차가 발주가 됐고요. 벌써 사람들이 이제 향후 1, 2년 an에 haner을 나는 자동차가 상용화되어서 누구나 타고 다니는 세상이 될 거라고 합니다. Fakat şu anda Çin'de bir tane uçan araç yapıldı ve birkaç sene içerisinde bunların artması bekleniyor. 그래서 우리는 이렇게 빠르게 변화될 세상들에 대해서 미리 시대적 흐름을 알아야 되고요. 이렇게 세상은 변화될 건데 과연 우리가 어디에 가 있어야 될지를 항상 생각하고 행동하고 준비를 해야 된다는 거예요. Ve bizler her zaman bulunduğumuz çağı ve gelecekte bizleri nasıl bir çağın beklediğini öngörerek, araştırarak o kısma yani seneler sonraki kısımda nerede olacağımızı hazırlığını yaparak yaşamalıyız. 차가 하늘을 날아다니면 어떤 일들이 일어날 것 같아요? Peki araçlar uçan araçlara döndüğü zaman neler meydana gelecek sizce? 제가 생각해 보면요. 저 산 위에도 집이 생길 것 같고요. Benim düşündüğüm şeylerin içerisinde dağların tepesinde bile evlerin oluşabileceği 이 부동산에 대한 기준이 다 바뀔 것 같아요. ve bütün gayrimenkul ve emlak işlerine dair her şeyin değişeceğini düşünüyorum. 그리고 주차장도 차 이렇게 날아다니는 주차장이 있는 옥상이라든지 이런 데 주차장이 또 생길 거고요. Ve artık otoparklar da herhangi bir yerde değil, binaların tepelerinde, çatılarında olacak. 다양한 상상들을 해볼 수 있죠. Yani böyle bu şekilde çeşitli şeyler hayal edebiliriz. 그러면 앞으로 세상은 이렇게 빠르게 변화될 건데 우리가 어떻게 해야 되냐? 우리는 변화될 세상을 예측을 하고 결단을 해야 된다는 거예요. Peki dünya bu şekilde değişecek. Biz o zaman bir karar vermeliyiz. 제가 이 사진도 AI로 뽑았는데 너무너무 사진이 잘 나온 것 같아요. Ben bu fotoğrafları da yapay zeka ile yaptım ama oldukça iyi yaptı. 회장님이 예전에 2009년도 애텀이 처음 창업했을 때 타고 다녔던 차가 딱 이런 차예요. 200, 300, 350만 원짜리 하니발 이런 자동차를 타고 다녔을 때 시절이 있습니다. Ve şirketin başkanının bu şirketi 2009 yılında ilk kurduğunda bu şekilde fotoğrafta gördüğünüz gibi çok eski model bir araçla başlamıştı. 이런 자동차를 타고 다니면서 이 뒤에 해모임을 잔뜩 싣고 육종 화장품을 잔뜩 싣고 사람들한테 돌아다니면서 이 애터미에서 전 세계적인 회사로 만들겠다. 이 애터미에서 성공하면 지게차로 10억을 떠들이겠다. 막 이렇게 외치고 다녔던 시절이 있어요. Ve kendisi bu araçla cilt bakımı ürünleri veya ürünleri tek tek dolaşarak insanlara bu şirketin gelecekte çok büyük bir şirket olacağını, insanlara ayda 2,5 milyon TL'den fazla para kazandıracağını söyleyerek dolaşmıştır. 그때 당시에 주변에 있던 사람들이 회장님한테 이렇게 물어봤대요. Ama o zaman çevresindeki insanlar şirketin başkanına şöyle söylemişler. 회장님 차는 이런 차 타고 다니면서 그렇게 외치는 것이 외치고 다니는 게 불안하지 않으세요? 두렵지 않으세요? 막 이렇게 물어봤대요. Ve şöyle soruyorlarmış. Altınızda bu kadar hani eski bir araba varken insanlara böyle yüksek vaatler vermekten ve söylemekten korkup çekinmiyor musunuz? 근데 회장님은 앞으로 세상이 어떻게 변화될지 머릿속에 있었던 거예요. Fakat şirketin başkanı dünyanın gelecekte nasıl bir yer olacağını zaten kafasında öngörüp planlamıştı. 그래서 그 사람한테 그랬대요. 회장님은 많이 두려웠대요. 참 많이 두렵고 어려웠지만 내가 두려워해야 될 것은 이 비즈니스가 잘 돼서 회사가 망할까 봐서가 아니라 앞으로 세상은 빠르게 변하고 변화될 텐데 내가 그 다가올 미래에 대비하지 못한 것에 대한 두려움이 더 크다라고 이야기를 했대요. Fakat şirketin başkanının cevabı şu şekilde olmuştur. Benim korkacağım şey şirketin iyi gidip gitmemesi veya batıp batmaması değil. Benim korktuğum şey bu yolu seçmediğim zaman kendimi o zamanki değişen çağa ayak uyduramazsam çevremde yaşayacağım hayattan daha çok korkuyorum demiştir. 그래서 그 회장님의 머릿속에서 지금의 애터미가 탄생한 거예요. Fakat o zaman şirketin başkanının düşünceleri şu anda gerçekleşti.
전 세계로 뻗어가는 회사가 그때 당시에 그런 회장님의 변화와 결단에 의해서 나온 거래요. Ve şu an dünyanın birçok ülkesinde olan bu şirket o zamanlar başkanın bir karar vermesiyle meydana geldi. 그렇다면 우리도 여러분들 앞으로 변화하는 세상이 어떻게 변할지에 대해서 우리가 알았잖아요. 인지했잖아요. Artık dünyanın gelecekte nasıl değişeceğini az çok öğrendik. 그렇다면 우리가 앞으로 변화될 세상에 대비를 해서 우리는 시스템 소득이라는 걸 만들어야 돼요. 안정적으로 여러분들한테 들어오는 그런 소득을 만들어야 되는데 그런 시스템 소득을 만들기 위해서 우리가 어떻게 해야 되는지에 대해서 알아봐야 된다는 거예요. O zaman bizler bundan sonra bir gelir oluşturmalıyız. Peki bu geliri nasıl oluşturmalıyız ki bizim düzenli bir şekilde alabileceğimiz bir gelir olsun? 이 사진은요, 예전에 제가 말레이시아에서 파견 근무를 갔을 때 공장에서 일했던 사진입니다. 그때 말레이시아에서 외국인 근로자였어요, 제가. Ve bu fotoğraf benim Malezya'da daha önce bir fabrikada günlük işçi olarak çalıştığım zamanlardaki fotoğrafım. 이때는 제가 공장에 가서 일을 하면 수당을 줬고요. 아파서 공장에 나가지 않으면 돈을 안 줬어요. O zamanlar ben fabrikada çalıştığım zamanlar gittiğim günlerde paramı alabilirdim fakat gitmediğim günlerde ise o günün yevmiyesini alamazdım. 제 노동과 시간을 투자를 해서 그걸 돈으로 바꾼 거죠. Ve ben orada bütün emeğimi sadece zamanla değiştirdim. 근데 이 미래에는요, AI 시대는요, 이 노동과 나의 시간이 필요가 없대요. AI가 다 해결해 주는 거예요. Fakat artık bunların hepsini bizim yerimize yapmış ve oluşturduğumuz sistem bizim yerimize çalışıyor. 그래서 저는 시스템을 준비하고 있죠. 이 애텀이라는 도구를 통해서. Bu yüzden ben Atomi aracılığıyla sistemi oluşturuyorum. 지금 저는 이스탄불에 와 있고요. Şu anda İstanbul'dayım. 이제 목요일이면 앙카라로 떠날 거고, 앙카라 다음에 오스마니에 갔다가, 이즈미르 갔다가, 코냐 갔다, 다양한 지역을 저는 방문을 할 거예요. Fakat ben buradan gittikten sonra Ankara, Osmaniye, İzmir birçok yeri bu şekilde dolaşarak gezeceğim. 이렇게 전국을 다니면서 여러분들, 우리 커피 가족 여러분들을 만나고, 이렇게 좋은 시간을 나누고, 이렇게 희망적인 이야기를 나누는데, 저에게는 계속 소득이 발생하는 거예요. Ben bu şekilde geliyorum, geziyorum, sizlerle bir araya geliyorum ve ben bunu yapmama rağmen bu gelir benim çalışmadan da gelmeye devam ediyor. 그런 소득을 여러분들도 만들어야 된다는 거예요. Bu geliri sizler de oluşturmalısınız. 여러분들이 여행하고 싶은 그런 나라들 전 세계를 여행하는데도 여러분들한테 계속해서 안정적인 소득이 나오는 그런 시스템 소득을 여러분들도 만들어야 된다. Ve sizler de dünyanın neresinde olursanız olun, oturduğunuz yerden bu sistem gelirini kazanabiliyor olmalısınız. 그리고 그 시스템 소득은요, 내가 죽을 때까지 계속해서 나와야 되고요. 내가 죽고 나서는 내 자녀들에게까지 상속이 되고요. 내 자녀가 죽고 나면 그 자녀의 자녀에게까지도 상속이 된대요. Ve bu gelir sabit bir gelir değil, sürekli artarak yükselen bir gelir. Üstelik vefat ettiğimiz zaman çocuğumuza, bizim çocuğumuzdan da onun çocuğuna 3 kuşak miras kalan bir sistem geliridir. 3대가 먹고 살 수 있는 정말 안정적인 그런 시스템 소득. 3 kuşağın güvenli bir şekilde geçinebileceği bir sistem geliridir. 그 시스템 소득을 만들기 위해서 왜 애터미를 우리가 선택해야 되는지에 대해서 여러분들께 설명드리겠습니다. Peki bizler bu sistem gelirini neden Atomi ile oluşturmalıyız? 여러분들 제가 세상이 빠르게 변화한다고 했잖아요. Dünyanın hızlı bir şekilde değiştiğini söylemiştik. 차들은 다 날아다닐 거예요, 이제. Artık arabalar da uçmaya başlayacak 그리고 예전에 사람이 하던 모든 일들은 다 로봇가 하고 ve eskiden insanların yaptığı her şeyi robotlar yapıyor olacak. 세상이 이렇게 다 변한 것에도 영원 불변한 것이 있어요. Fakat dünya bu kadar mükemmel bir şekilde değişse bile sonsuza kadar kalacak olan bir şey var. 제가 이런 환경 속에서 여기 앉아서 칫솔질하고 있죠. Ben burada bu kadar değişen bir düzende dişlerimi fırçalıyorum. 세상이 아무리 변하더라도 절대적으로 변하지 않는 것은 이 생필품이라는 거예요. Dünya ne kadar değişirse değişsin değişmeyecek olan tek şey günlük ihtiyaç ürünleridir. 이 애텀이라는 회사의 기반은 우리가 평소에 사용하는 그런 생필품이 기반을 가진 그런 회사라는 겁니다.
Ve Atomi şirketi ise aynı bu şekilde bizim günlük ihtiyaç ürünlerimizin bulunduğu bir şirket. 이 생필품은요, 전쟁이 나더라도요, 혹은 이 나라가 진짜 어려운 상황에 처해 있더라도 누구나 이 생필품은 사용을 하잖아요. Ve savaş da çıksa ülke ne kadar kötü bir ekonomiye sahip olursa olsun insanların her zaman yapacağı şeydir bu işler. 앞으로 세상이 변해도 절대로 변하지 않는 것. Ve dünya ne kadar değişirse değişsin bu değişmeyecektir. 근데 문제가 생겼어요. Ama bir sorun var. 정보화 시대잖아요. 정보가 너무너무 많아요. Bilgi çağındayız ve çok fazla bilgi var. 치약 하나만 이렇게 고르려고 해도요. 펩시브라더도 있고 테무도 있고 트렌디오로도 있고 너무너무 좋은 제품들이 인플루언서들이 이것도 좋다 저것도 좋다. 아 너무 헷갈려요. 뭘 사야 될지 모르겠어요. Bir diş macunu alacağız. Hepsi burada var. Trendyol var, Temu var. Influencerların hepsi ürün tanıtıyor. Hepsi bu çok iyi diyor. Bu çok iyi, bu çok iyi diye birçok şeyi övüyorlar ve bizler neyi alacağımızı, ne yapacağımızı şaşırıyoruz. 인플루언서가 광고해서 너무너무 좋다고 해서 샀는데 배달돼서 왔는데 제품이 형편없어요. Ve bir influencer tanıttı diye beğenip alıyoruz fakat geldiği zaman ürünün o kadar olmadığını görüyoruz. 이런 정보화 시대에 흔히 겪는 일들이죠. Ve bunlar bu kadar bilgi kirliliğinin olduğu bir çağda olduğumuz için. 여러분들도 아마 그런 경험들 한 번쯤은 다 해보셨을 거예요. Ve bu tarz tecrübeleri hepiniz birer defa da olsa yaşamışsınızdır. 그런데 애터미만의 절대적으로 변하지 않는 예전 애터미가 회사가 창업했을 때부터 지금까지 변하지 않는 영원 불변의 법칙이 있어요. Fakat Atomi'nin kurulduğu günden bugüne kadar asla değiştirmediği bir ilkesi var. 너무너무너무너무 좋은 제품을 정말로 합리적인 금액으로 판매한다. Çok çok kaliteli ürünleri çok adil bir fiyata satış. 이 제품은요, 그냥 제품이 아니고요. 사람을 생각한 제품이고요. 진짜 영혼을 소중히 여기는 그런 제품이에요. Ve bu ürünler sıradan ürünler değil, insanı düşünen, insanın ruhunu düşünen ürünlerdir. 저는 애터미 사업을 하고 있지만요. 만약에 내가 애터미 사업을 안 한다면 과연 나는 어떤 제품을 사용을 할까라는 생각을 굉장히 많이 합니다. Ve ben Atomi işini yapıyorum şu anda. Fakat eğer Atomi işini yapmasaydım ne kullanırım diye oldukça fazla düşünürdüm. 한국에서도요. 너무너무 좋은 제품들이 많거든요. Kore'de de çok fazla iyi ürün var. 정말 회사들이 품질에 신경을 많이 쓰는 나라가 한국이에요. 대한민국이에요. Ve dünya çapındaki en iyi ürünü üretmek çabası Güney Kore'de var. 그런 수많은 제품 속에서도 가장 절대적인 품질력으로 우리는 승부하겠다라고 해서 이미 한국에서는 인구의 10%가 애터미 회원 등록이 돼 있을 정도로 이미 다들 알고 있어요. 너무너무 좋은 제품이라는 Ve 것은. ne kadar rekabet halinde olduğunu düşünebilirsiniz. Herkes en iyi ürünü üretmeye çalışır. Fakat böyle bir ülkede bile Atomi'nin ürünleri hepsinden en üst kalitededir. Hatta ülkenin %10'luk kısmı Atomi'nin ürünlerinin ne kadar iyi olduğunun farkındadır. 여러분들 좋은 제품은 비싸야 정상인 거잖아요. İyi veya kaliteli ürünler pahalı olmalıdır, değil mi? 근데 애터미는요, 좋은 제품을 저렴하게 팔면 사람들이 몰려올 것이다라는 것을 회사의 경영 원칙으로 만들어서 이것을 지금까지도 고수하는 그런 회사예요. Fakat Atomi ise iyi ve kaliteli ürünü uygun fiyata satarsan tüketiciler kendiliğinden gelir ilkesiyle yola çıkmış ve asla değiştirilmemiş bir ilkeyle hala devam etmektedir. 실제로요, 여러분들 튀르키예에서도 한국 제품들이 굉장히 많이 팔려 나갑니다. Şu anda Türkiye'de de Kore ürünleri oldukça fazla revaçta. 그리고 제가 이스탄불에서 보니까 한국 제품만 판매하는 매장들도 있어요. Ve İstanbul'a gelince sadece Kore ürünlerinin satıldığı yerler de gördüm. 그런데 가서 여러분들 금액 한번 봐보세요. Fakat bir kere gidip fiyatlarına bakın. 얼마나 비싼지요. Ne kadar pahalı olduğunu görün. 불티나게 팔립니다, 그래도. Ve satılıyor da. 사람들이요, 그냥 한국 제품이라고 하면 이게 좋은 제품인지 아닌지 따지지도 않고 그냥 잘 만들었겠지 하고 사가요. İnsanlar Kore ürünü dediği zaman bu iyi mi kötü mü diye bakmadan alıyorlar direkt. 근데 저희는 한국 사람이잖아요. Ama bizler Koreliyiz. 저희가 그런 제품을 보면요, 저희는 도도 안 쓰는 제품들이 거기서 팔고 있더라고요. Ve biz bu ürünleri gördüğümüz zaman şöyle düşünüyoruz. Bizim para bile vermeyeceğimiz ürünler.
그래서 이 애터미 안에는 진짜 여러분들이 어떤 제품을 골랐어도 진짜 우리 가족을 생각하고 나를 생각하고 saram을 생각하는 제품이구나라는 것을 생각하면서 쓸 수 있는 제품들만 모아놓은 회사라는 거예요. Fakat Atomi'nin ürünlerine baktığınız zaman sadece insanı düşünen, insanın sağlığını ve her şeyini düşünen bir ürün olduğunu sizler de hissedebilirsiniz. 그런 제품을 가지고 우리는 사람만이 할 수 있는 영역, AI가 절대로 대체할 수 없는 경영, 유통 방식을 가지고 있습니다. Fakat bizler bu harika ürünlerle yapay zekanın bile asla değiştiremeyeceği, elimizden alamayacağı bir şeyle bu dağıtımı yapabiliriz. 애터미 제품을 트렌드에 올려 파는 거 강력하게 우리는 금지하고 있잖아요. Bizler atom ürünlerinin Trendyol'da satılmasının yasak olduğunu net bir şekilde belirtiyoruz. 이렇게 온라인 플랫폼이 왕성하게 있는데 거기서 판매하는 것이 아니라 우리는 신뢰관계를 통해서 사람과 사람 간의 그런 신뢰를 통해서 우리는 제품을 유통한다. 그 제품을 전 세계로 유통하는 그런 마케팅 방식을 사용을 하고 있습니다. Ve bizler Trendyol gibi yerlerden, bu platformlardan satış yerine insanın insana önerdiği güven ilişkisiyle birlikte yaptığı bir bağ oluşturarak böyle bir iş yapıyoruz. AI가 아무리 발전돼도 절대로 변할 수 없는 거죠. 이 신뢰관계를 통한 유통 방식은요. Ve bu güvene bağlı dağıtım olayı yapay zekanın asla ele alamayacağı bir şey. 그래서요, 앞으로 다가오는 AI 시대는요, 정보를 통해서 사람들이 제품을 구매하는 것이 아니라 더 희소한 자산이 뭐냐면 사람 간의 신뢰를 통해서 이 사람이 쓰는 거면 나도 써야겠어. 이 사람이 이렇게 좋아졌으니까 나도 써봐야 되겠어라고 하는 그런 희소한 신뢰성으로 인해서 계속해서 그런 사람들의 구매가 일어날 것이다라고 하는 거예요. Ve aslında bunu yapay zeka çağına geldiğimiz zaman bilgi kirliliğinin fazla olduğunu ve olacağını söyledik. Ve böyle bir bilginin fazlalığının olduğu yerde insanlar artık güven aramaya başlayacaklar. Ve kendi yakınlarındaki kişiler kullanıyorsa güvenip kullanacaklar. Kendi yakınlarındaki kişiler eğer bu üründen fayda görüyorlarsa, bu kişi fayda gördüyse ben de fayda görürüm diye düşünüp aslında artık aradıkları şey nadir olarak da olsa güven arayışı olacak. 여러분들 요즘에 인스타그램 보면요, 한국 제품인데 이렇게 쫙 뜨면 몸에 얼굴에 있는 막 너드림이 다 없어지고 막 이런 광고들도 있잖아요. 그거 보고 막 사람들이 제품 타요. Ve hatta bu Instagram'da veya sosyal medyalarda gördüğünüz işte videoda yüzlerine bir şey sürüyorlar ve tek bir silişte bir anda o cildin tertemiz ve lekesiz olduğunu görürsünüz. Bu tarz videolara insanlar inanıyorlar. 근데 그런 제품 사보고 해봤는데 아무 소용이 없어요. 그러면 그 사람이 그 제품을 또 살까요? Ve bu kişiler inanıp bu ürünü alıyorlar ama herhangi bir değişim görmüyorlar. Peki bu kişiler tekrar aynı ürünü alırlar mı? 안 사죠, 그다음부터는. Almazlar tabii ki tekrar. 근데 저는요, 제 나이가 46살인데, 제 지금 46살 때보다 제 피부 나이는 35살, 한 10년 전의 피부로 지금 돌아간 것 같아요. 제 얼굴이, 제품입니다. 제 얼굴이 상품입니다라고 해서 제 얼굴을 보여주면서 상대방한테 설명을 해줘요. 그럼 어떨 것 같아요? Ve ben 46 yaşındayım. 46 yaşında olmama rağmen benim cilt yaşım 35 gibi görünüyor ve ben cildimin daha da gençleştiğini hissediyorum bu şekilde. Aslında ürünler benim cildimin özeti. Ben bu şekilde yaptığım zaman nasıl olur? 사람이 사잖아요, 그런 거 보면. Bunları görürseniz alırsınız, değil mi? 그리고 저는 제가 100% 신뢰하기 때문에 그 사람한테 설명을 한 거잖아요. Ve ben zaten %100 güvendiğim için onlara bu şekilde anlatabiliyorum. 이런 유통 방식은 영원히 간다는 겁니다. Yani bu tarz bir dağıtım şekli aslında artık insanların aradığı bir nadirlik olacak. 그래서 우리는 이런 유통 방식을 가지고 혼자서 하는 비즈니스가 아니라 우리가 함께하는 여러분도 오늘 줌에 참여하신 모든 분들과 함께 같은 끈을 잡고 있는 거예요. Ve bizler sadece bunları öğrendikten sonra bu işi tek başımıza yapabileceğimiz bir iş değil, birlikte olup bir ekip çalışması yaparsak başarılı olabileceğimiz bir iş yapıyoruz. 우리는 같은 꿈을 가진 사람들이잖아요. Hepimiz aynı hayali kuran kişileriz. 같은 꿈을 가진 사람들이 같은 끈을 잡고 같이 다 함께 공동의 성공을 이루어낼 수 있는 비즈니스가 바로 이 애터미 비즈니스라고 하는 겁니다. Ve aynı hayale sahip olanlar, aynı ekip ruhuna sahip olan kişiler bu şekilde birleşerek bu atomi işini yapıyorlar ve bizim işimizin özeti bu aslında. 개인의 능력으로는요,
절대로 성공할 수 없는 사업이에요. Ve kendi kişisel yeteneğinizle asla başarılı olamayacağınız bir iş. 제 혼자 능력으로 성공할 수 있는 사업이었다면 제가 터키에 오지 않겠죠. 그냥 한국에서 제 혼자 열심히 잘하면 되잖아요. Ve tek başımıza zaten başarılı olabileceğimiz bir iş olsaydı ben Kore'den buraya gelmezdim. Kore'de olup tek başıma bu işi yürütürdüm. 근데 같은 끈을 잡고 있는 여러분들을 성공시키기 위해서 저희는 터키의 적응력을 돌면서 여러분들과 함께 같은 끈을 잡고 같이 가자고 이야기를 하는 거예요. Fakat ben bu bir ekip çalışması olduğu için Türkiye'ye kadar gelip sizleri başarıya ulaştırmam gerektiği için düzenli olarak geliyorum. 다 함께 성공할 수 있는 비즈니스이기 때문입니다. Ve bunun sebebi ise hep birlikte başarılı olabileceğimiz bir iş olduğu için. 여러분들, 월마트가요, 전 세계 유통회사 중에 1등 매출을 올리고 있는 회사예요. Walmart şirketi dünyadaki en iyi dağıtım şirketlerinde birinci sıradadır. 이 회사의 슬로건이 고객의 돈을 아껴줘서 더 나은 삶을 살게 해주겠다라는 E, 거예요. Ve bu şirketin sloganı ise müşterinin parasını koruyarak daha iyi bir yaşam sürmesine yardımcı olmaktır. 근데 여러분들의 돈을 아껴줘가지고 여러분들이 더 나은 삶을, 행복한 삶을 살 수 있나요? Ama size paranızı tasarruf ettirdi diye siz çok daha rahat ve iyi bir hayat yaşayabilir misiniz? 근데 이 AI라는 영역이 침범할 수 없는 첫 번째 경영 목표가요, 애터미에서는요, 고객을 만족시키고, 그 다음 고객을 또 감동시키고, 그 감동으로 인해서 여러분들을 잘 살게 만들어버리겠다. 고객을 성공까지 시켜버리겠다고 하는 게 애터미의 첫 번째 경영 목표예요. Fakat Atomi'nin ise ilkesi öncelikli olarak müşterinin memnuniyeti, müşterinin hayranlığı ve müşterinin başarısıdır. Bu zaten yönetimin ilk hedefidir. 여러분들, 우리 우유 먹잖아요, 우유. 우유 먹는 게 Hepimiz 젖소를 ah, 통해서 우유가 생산이 되는데요. ve hepimiz süt içiyoruz ve biz sütü bu ineklerin aracılığıyla alıyoruz, değil mi? 이 젖소를 키우는 이 농장 주인은 과연 이 젖소가 너무너무 사랑스러워서 이 젖소를 키울까요? 아니면 이 우유가 목적이라서 우유를 뽑아내기 위해서 이 젖소를 키울까요? Peki sizce bu inekleri besleyenler sütü çok sevdikleri için mi inekleri besliyorlar yoksa inekten bir beklentileri oldukları için, sütten beklentileri oldukları için mi ineği besliyorlar? 이 농장 주인은 젖소가 목적이 아니에요. 이 우유가 목적이에요, 우유가. Ve bu şirketlerin amacı zaten o sütü ürettirmek. Yani amaç o ineği beslemek değil. 하지만 우리 자식들 키울 때는 이 자식한테 뭔가 이 커가지고 내가 얘한테 뭐 좀 받아먹어야지라고 하는 그런 마음으로 키우는 부모가 있나요? Fakat peki aynı şekilde çocuğunu sadece ondan bir şeyler elde etmek için büyüten ebeveyn var mıdır? 진짜 자녀를 사랑하기 때문에 내가 아파서 진통으로 나온 자녀이기 때문에 진짜 내 자녀가 잘 되기를 바라고 무엇을 바라서가 아니라 그냥 내 자식이 잘 되기를 바라는 거잖아요. Ama ebeveynlere baktığınız zaman sadece çocukları iyi yaşasın isterler. Her şeylerini çocuklarına feda etmek isterler. Çünkü bunu sadece sevgiden dolayı yaparlar. 이 애텀이라는 회사의 경영 목표 1번이요. 이 아기 철학이에요. Fakat Atomi'nin aslında felsefesi ise bizleri bu bebek gibi düşünmesidir. 여러분들을 잘 살게 만드는 거. Sizlerin iyi yaşamasını istemektedir. 전 세계에서 이런 경영 목표를 가진 회사가 전 세계 어디에 있나요, 여러분? Dünyanın neresine giderseniz gidin böyle bir ilkesi olan başka bir şirket var mıdır sizce? 저는 못 찾았습니다. Ben bulamadım 애터미가 유일하다고 그래서 저는 자신하고 다닙니다. ve ben Atomi'nin bunun nadir tek olduğunu fark edip buraya geldim. 그리고 애터미만의 경영 목표 2번이 있는데요. 전 세계에 우리는 수출을 하는 회사예요. Atomi'nin yönetimdeki ikinci hedefi ise tüm dünyaya dağıtım yapan bir şirket. 튀르키예 입장에서 봐서도 애텀이라는 회사는 외국 회사잖아요. Ve Türkiye'nin açısından baktığınız zaman Atomi bir yurt dışı markası. 근데 애텀이라는 회사가 튀르키예에서 첫 번째로 직접 판매 협회에서 첫 번째 인증서를 받았어요. Fakat Atomi Türkiye'deki ilk doğrudan ticaret sertifikasını almış bir şirkettir. 국가에서 왜 그렇게 했을까요? Peki sizce neden bunu yapmıştır? 다양한 이유가 있겠지만, 저는 또 첫 번째 이유가 뭐냐면, 우리 회장님이 튀르키예에서 나는 마진을 한국으로 가져가지 않겠다라고 선언을 한 나라가 이 튀르키예라는 나라예요.
Ve birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi de ben şunu söyleyebilirim. Şirketin başkanının şöyle bir sözü var. Türkiye'den meydana gelen satışların hiçbirinin kazancı Kore'ye getirilmeyecek. 튀르키예에서 얻어지는 수익은 튀르키예에서 전부 다 쓰겠다. 한국으로 가져가지 않겠다라고 우리는 이 애텀이라는 회사를 경영하고 있습니다. Ve bizler Türkiye'den gelen bütün satışların karının tekrar Türkiye'ye kullanılması için sağlayacağız. Asla Kore'ye kazançlardan bir şey elde edilmeyecek demişlerdir. 다른 나라에는 어떤 경영 방식을 하냐면요. 예를 들어서 태국 같은 경우에는 후추가 굉장히 유명해요. Diyelim ki Tayland'ı düşünün. Tayland'da da ünlü bir madde var. 그러면 그 후추를 우리 애터미에 입점시켜서 우리가 전 세계로 유통시켜 줄게. Ve diyor ki mesela Tayland'daki şu ham madde çok iyi. Tayland'a gidip diyor ki biz bu ham maddeyi dünyanın her yerine ulaştıracağız. 너희 후추를 한국에 있는 애터미 소비자들한테 다 팔아줄게. Ve sizin ülkenizdeki bu ham maddeyi Kore'deki tüm tüketicilere ulaştıracağız. 그 나라에서는 어떨 것 같아요? Peki onlara nasıl o ülke nasıl olur? 이게 GS 전략이라고 하는 겁니다. Biz buna GSGS stratejisi diyoruz. 글로벌 소셜 글로벌 세일즈. Global Social ve Global Sales deniliyor 네, açılımı. 이런 전략으로 전 세계 50개 넘는 국가로 우리가 애터미가 지금 진출해 있는 거예요. Ve bizler bu stratejiyle dünya çapında 50 tane ülkeye dağıtım yapıyoruz. 그런 나라가 계속해서 늘어나죠. Ve bu ülkeler artmaya da başlayacak. 오픈을 앞두고 있는 국가가 지금 아제르바이잔, 모로코가 또 오픈 앞두고 있어요. Ve şu anda açılması beklenen ülkeler içerisinde Morokko ve Azerbaycan bulunuyor. 이 아제르바이잔이라는 나라는 유럽과 튀르키예에서 공동 관리를 한다고 해요. 이번에 그 유럽 법인장이 이야기를 해주시더라고요. Ve Azerbaycan da aynı şekilde Avrupa ve Türkiye ile aynı konumda sayılır. 그런 전 세계 유통 사업을 여러분들이 할 수 있는 거예요. Yani bu tüm dünyanın her yerinde olabilen işi sizler de yapabilirsiniz. 회사가 이런 전략을 펼쳐 나가는 게, 아, 저 회사 너무 좋은 회사가 아니라 여러분들이 이 혜택을 다 누릴 수 있는 거라고요. Ve şirketin böyle bir şirket olması bu şirket çok iyiymiş demekten ziyade sizler bunu ne kadar etkili kullanabilirsiniz bu önemli. 그리고 지금 한국에서는요, 아자몰이라고 하는 애터미 쇼핑몰 말고 하나의 쇼핑몰이 더 있습니다. Ve şu anda Güney Kore'de Atomi Shop uygulamasından harici farklı bir uygulaması daha var. 이 아자몰에는요, 계란도 팔고요, 그 다음에 쌀도 팔고요, 국수도 팔고요, 파스타도 팔고요, 다양한 우리 뭐 야채도 팔고, 휴대폰도 팔고, 보험도 팔고, 다 팔아요. Ve bu Azamol dediğimiz uygulamada yumurta, pirinç, sebze, hatta telefon, fatura ödeme her şey var bu uygulamada. 심지어는 앞으로 우리 아자몰 사장님께서 여러분들이 타고 다니는 주유까지도 다 아자몰에 입점시키겠다고 이야기를 해요. Ve bizim ülkemizde ise kullandığımız neredeyse birçok şeyin Azamol'a entegre edileceğini söylediler. 그냥 여러분들이 돈을 벌어서 소비하는 모든 활동을 입점시키겠다. Ve burada sizin üyeleriniz eğer bunları kullanırlarsa bunların hepsinin bağlantısını size yönlendireceğiz dediler. 그럼 모든 소비 활동에 PV를 붙이겠다. Ve bütün bu tüketim hareketlerine de bir PV ekleyeceğiz. 그로 인해 전 세계에서 선한 유통 구조를 형성시키겠다. Ve bununla birlikte tüm dünyada daha ulaşılabilir bir dağıtım sağlayacağız demişlerdir. 이 아자몰을요, 글로벌로 하나씩 하나씩 런칭하고 있습니다. Ve bu Azamol uygulaması ise şu an global olarak tek tek açılmaya başlandı. 지금 이 사이트는 말레이시아 아자몰 사이트예요. Bu gördüğünüz ise Malezya'nın Azamol sitesi. 그리고 대만에도 런칭이 되어 있습니다. Ve şu anda Tayvan'da da açılmak üzere. 튀르키예는 올까요, 안 올까요? Peki sizce bu Türkiye'ye gelir mi gelmez mi? 반드시 옵니다. Mutlaka gelecek. 반드시 올 거라고요. Ve bunu mutlaka geleceğini bilin. 그래서 여러분들이 이런 완벽하게 갖추어진 시스템이 오기 전에 여러분들이 기득권 세력으로서 이제 지금 시작하는 거예요. 기반을 잡아 나가는 거예요.
Fakat sizler bu mükemmel sistem henüz gelmeden önce yerlerinizi yakalamalı ve bu fırsatı değerlendirmelisiniz. 그리고 여러분 회사의 세 번째 경영 목표가요. 이 절대 품질, 절대 가격을 지켜서 이 초인류 기업으로 나아가겠다는 거예요. Ve şirketin üçüncü yönetim hedefi ise mutlak kalite ve mutlak fiyat ile tüm dünyadaki dürüst ve en iyi olma stratejisiyle ilerlemek istemesidir. 정직하고 선한 것이 최고의 전략임을 사람들한테 알리는 거예요. Ve dürüst ve en iyi yöntemi insanlara tanıtmak. 여러분들 제품이요. 제품에 진짜 이 겉으로만 번지르게 하게 보일 수 있는 그런 제품들이 정말 많거든요. Ve ürünlere baktığınız zaman sadece dışarıdan iyi görünebilen ürün çok fazla var. 근데 이런 제품에 장난을 치지 않고 진짜 사람을 생각해서 사람을 본질적으로 좋게 만들어 버리겠다라고 하는 그런 영혼이 담겨 있는 그런 선함이 담겨 있는 그런 전략으로 앞으로 계속해서 나가겠다는 거예요. Ve aslında şirket şunu söylemektedir. Tamamen insanı düşünen, insanın ne kadar iyi yaşayabilmesi için imkan sunabileceğini düşünerek bu şekilde ilerleyen bir şirket. 이 사업을 하는 방식도요. 여러분, 애터미를 하는 팀들도 다양한 팀들이 있잖아요. Ve aynı şekilde bu işi yapmak da farklıdır. Atomi'yi yapan da çeşit çeşit ekipler var. 꼼수를 부리는 팀도 있거든요, 사실은. Ve bunu kötüye kullanan ekipler de var açıkçası. 근데 회장님이요, 이 마케팅 플랜을 꼼수를 부리면 절대로 성공 못하게 만들어놨어요. Ve şirketin başkanı ise bu şekilde asla insanları mağdur edemeyecek şekilde yapmıştır. 그래서 우리는 이렇게 목에 피가 나듯이 이렇게 여러분들한테 교육을 하는 것이 뭐냐면 사람을 만나야 됩니다. 사람한테 제품을 전달해야 됩니다. 주변에 모르는 사람들한테 전달해야 됩니다. 이렇게 기본부터 가르쳐 주는 이유가 이렇게 정직하고 선하게 여러분들이 사업을 해서 기반을 쌓아 나가면 영원히 갈 수 있다라는 거예요. Ve bizlerin sizlere gelip özellikle insanlarla bir araya gelmelisiniz. Onlara ürünleri göstermelisiniz, denetmelisiniz, kendiniz kullanmalısınız diye bunu temelden öğretiyoruz ki sizler karşı tarafa güven ilişkisi duyarak bu işi ilerletin. Zaten bu şekilde yaparsanız sizin işiniz sağlıklı ve uzun sürdürülebilir olur. 원칙을 너무너무 중요하게 생각하는 회사라는 겁니다. Ve bu kuralları takip etmenin çok önemli olduğunu düşünen bir şirket. 여러분들 앞에 이 트렌디올이나 빅택시나 MXFT 같은 여러분들이 흔히 사용하는 플랫폼 회사들이에요. Şu an gördüğünüz uygulamalar Türkiye'de hepinizin kullandığı Trendyol, Bitaksi veya Yemek Sepeti gibi uygulamalar. 지금도 여러분들이 이 플랫폼들 안 깔려져 있는 사람 없잖아요. 휴대폰에 다 깔려져 있잖아요. Şu anda telefonunda bu uygulamalardan olmayan yoktur. 근데 이런 플랫폼들이 영원할까요? 앞으로 AI 시대에. Peki, peki yapay zeka çağında sizce bu uygulamalar devam edecek mi sonsuza kadar? 제가 이거를 여러분들한테 물어보는 이유가 있어요. Bunu sormamın bir sebebi var. 애텀이라는 회사도요. 제가 너무너무 좋은 회사입니다라고 지금까지 정확하게 설명을 했는데 앞으로 없어지지 않고 영원해야 되는 거잖아요. Ben sizlere burada sabahtan beri Atomi'nin ne kadar iyi bir şirket olduğunu anlattım. Ama bu Atomi şirketinin de sonsuza kadar sürmesi gerekli değil mi? 여러분들은 애텀에서 정말 열정적으로 사업을 해서 다들 임페리얼 마스터가 될 건데 회사가 없어지면 안 되는 거잖아요. Ve sizler Atomi'de başarılı olup en yüksek kariyer olan Imperial Master'lığa kadar gitmek istiyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce şirket batarsa bu istediğimiz şey olmaz sonuçta. 그래서 물어보는 거예요, 여러분들한테. Bu yüzden bunu sizlere soruyorum. 예전에요. 튀르키예에서 많은 사람들이 사용을 했는데 지금 온데간데 없이 사라져버린 회사들을 제가 챗GPT를 통해서 조사를 해봤습니다. Ve ben eskiden Türkiye'deki herkesin en çok kullandığı fakat şu anda hiç kimsenin hatırlamadığı uygulamaları ChatGPT aracılığıyla bu şekilde buldum. 예전에 여러분들이 튀르키예 분들은 MSN을 통해서 메신저를 하셨고 뭐 이런 넷블로그라고 하는 그 택배사도 사용을 하셨고 이런 플랫폼들 다 사용을 하셨더라고요. Ve Türkiye'de MSN'in en çok kullanıldığını, Netlog firmasının en çok lojistikte kullanıldığını bunların hepsini araştırdım. 그럼 이런 회사들은 지금 다 어디 갔을까요? Peki şu an bu uygulamaların hepsi nereye gitti? 그리고 지금 아주 성행하는 이런 플랫폼 회사들, 그리고 여러분들이 지금 사용하는, 저도 사용하고 있는 왓츠앱, 인스타그램, 페이스북, 이런 플랫폼 회사들은 앞으로 영원할까요?
Peki şu an kullandığınız bu platform alışveriş uygulamaları veya hepimizin ve benim de dahil kullandığım WhatsApp, Instagram, Facebook gibi uygulamalar sonsuza kadar devam edecek mi? 이런 플랫폼 회사들의 특징이 있습니다. Bu platform şirketlerinin şöyle bir özelliği var. 이런 플랫폼 회사들의 특징은요, 이 시장에서 1등이 되지 않으면 절대로 살아남을 수 없습니다. Bu şirketlerin ortak yanı şu, eğer bu piyasada ve pazarda birinci olamazlarsa asla hayatta kalamazlar. 이 회사들은 경쟁에서 밀려서 사라진 거예요. Ve bu şirketlerin hepsi rekabete yenik düşüp kaybolan şirketler. 예를 들어서 이런 MSM이라는 회사는 왓츠앱에 밀려서 사라진 거예요. MSN WhatsApp'a yenik düştü. 그래서 계속해서 다른 회사를 잡아먹기 위한 시장에서 독점을 하기 위한 경영 전략을 펼쳐나가는 회사들이 이런 플랫폼 회사라는 겁니다. Ve bu yüzden sürekli şirketlerinin birbirinin üzerine geçerek onların üstüne geçmesi ve birinci olmaya çalışması ve birçok platformun da yok olmasının sebebi hep şirketlerin tek eline düşmek ve birinci olmak istemeleridir. 그렇다면 애터미는 영원할까요? Peki Atomi sonsuza kadar kalacak mı? 이런 플랫폼 회사들과 애터미와 명확하게 갈리는 차이점이 있습니다. Fakat bu tarz platform şirketleriyle Atomi'nin çok net bir farkı var. 이런 회사들은 1등이 아니면 살아남지 못한다. Bu 그러면 şirketler Hadi. 사라질 것이다. 네. Bu şirketlerin şöyle bir ortak yanı var. Eğer birinci olmazlarsa yok olurlar. 하지만 애터미는요. 회사의 경영 목표가 여러분들을 성공시키고 고객을 성공시켜서 모든 사람들의 선한 유통 구조를 만들어서 다 같이 잘 살게 만들겠다는 게 회사의 경영 목표예요. Fakat Atomi firmasının hedefi ise müşterilerinin başarısını istemek ve müşterilerin refah bir yaşam seviyesine ulaşmasıdır. 애텀이라는 회사는요. 박한길 회장님 혼자가 이끌어 나가는 회사가 아니라요. 전 세계에 있는 이미 성공하고 있는 그런 성공 리더들이 이끌어 나가는 회사입니다. Ve Atomi şirketi sadece kurucusu olan Parkangil'in şirketi değil, dünyanın her tarafında bu şirketi büyütmeye çalışmış tüm liderlerle birlikte büyüttüğü bir şirkettir. 보통의 회사들은요. 어느 정도의 독점권을 가지고 어느 정도 성장하면요. 주식에 상장을 해요. Ve genelde birçok şirket belirli bir başarıya ulaştıktan sonra o şirketi devreder. 주식이 왜 상장하는 줄 아세요? Peki neden bunları hisse satışına açar biliyor musunuz? 그 주식에 상장하면은 어느 정도 안정권에 들어갔다고 하기 때문에 이 주주, 회사를 창업한 사람 입장에서는 그 돈을 받아서 다른 데로 빠질 수 있는 거예요. Çünkü hisseyi açtığı zaman artık şirket kendini bir nevi güvenceye almış gibi sabit kalma fırsatı bulur. Bu yüzden hisse senedini açar. 수많은 네트워크 회사들이요. 어느 정도의 상위권에 올라가면 주식에 상장을 하고 결국에는 주주들에 의해서 회사가 운영되는 방식으로 회사가 변질되기도 합니다. Ve birçok şirket belirli bir rakama ulaştıktan sonra satışta hemen satışını açar. Hisse satışını açtığı an o şirket sadece hissedarlar için çalışmak zorunda kalan bir şirket haline gelir. 근데 애텀이라는 회사는 박한길 회장님이 우리 회사는 절대로 주식에 상장 안 하겠다고 이야기를 해요. Fakat şirketin başkanı Atomi şirketinin asla hisse satışına açılmayacağını söylemiştir. 그리고 박한길 회장님이 죽고 나서도요. 전 세계 리더들이 이끌어 나갈 수 있는 그런 오토매틱 구조를 다 만들어 놓으셨어요. Ve bu şirket öyle bir yapıldı ki Parkangil vefat ettiği zaman bile dünyadaki tüm liderler aracılığıyla bu şirket sürekli ayakta kalacak. 회사에 빚이 하나도 없습니다. Ve şirketin şu ana kadar hiçbir yere hiçbir borcu bulunmamakta. 그래서 앞으로 변화되는 세상에서 영원 불변하다는 거예요. Bu yüzden bundan sonraki çağda da sonsuza kadar ulaşabileceği bir yönetim şekli oluşturmuştur. 그래서 여러분들 앞으로 세상이 정말 더 빠르게 변할 거예요. Ve dünya hızlı bir şekilde değişecek. 이런 AI 시대, 앞으로 빠르게 변화하는 세상에 대한 본질을 여러분들이 이해를 하시고요. 과연 내가 어디에 가 있어야 될지를 여러분들이 생각을 하시고요. 진짜 여러분들이 이 애터미가 그 대안이 될 수 있겠다라고 하면 정말 열정적으로 이 애터미에 대해서 한번 알아보셨으면 좋겠습니다.
Ve ben sizlerin bundan sonra yapay zeka ile dünyanın ne kadar değişeceğini ve sizlerin Atomi aracılığıyla bu değişen dünyada nereye gidebileceğinizi düşünmenizi ve Atomi aracılığıyla acaba bu dünyaya hazırlıklı olabilir miyim diye düşünüp karar verirseniz eğer bu yolda da sonuna kadar başarıya ulaşmanızı isterim. 오늘 참여하신 모든 분들이 이 애터미를 통해서 변하는 AI 시대의 성공자가 되기를 진심으로 바랍니다. Ve ben bugün buraya katılan herkesin değişen yapay zeka çağında başarıya ulaşmış kişiler olmasını diliyorum. 우리 팀이 같은 끈을 잡고 있기 때문에 모두 다 성공자가 될 수 있을 거라고 저는 생각을 해요. Ve bizim ekibimizin yolu aynı olduğu için hepimizin başarılı olacağını düşünüyorum. 인샬라! 자, 여러분들, 제가 공지 하나 드릴 거예요. Şimdi sizlere bir duyuru yapacağım. 4월 8일자부터 이 튀르키예 네트워크, 마케팅 플랜이 조금 변경됩니다. 8 Nisan'dan sonra marketing planı biraz değişecek. 아직 회사에서 공지는 안 났는데 제가 여러분한테 미리 살짝 알려드리는 거예요. Şirket henüz resmi olarak açıklamadı. Ben size önden bir kopya veriyorum. 자, 어떻게 바뀔 거냐? 예전에는 우리 소비자들이 저는 이 네트워크 마케팅, 이 마케팅 플랜 바뀐다는 이야기를 듣고, 아, 이제 진짜 소비자를 생각하는 소비자 마케팅도 가능하겠구나라고 저는 생각했어요. Ve ben bu değişen marketing planı kısmından sonra artık sadece tüketicinin de gerçekten kazanabileceği bir kazanç planı haline geldi diye düşündüm. 왜냐하면 애터미에는 사업자가 많나요? 소비자가 많나요? Peki sizce Atomi'de tüketici mi daha fazladır, girişimci mi? 소비자가 훨씬 많습니다. Tüketici çok daha fazla. 이런 회사가 별로 흔치 않아요. 보통은 사업자가 더 많죠, 네트워크 회사들은. Normalde network firmalarında girişimci daha fazla olur. 하지만 애터미에서는 진짜 제품만 좋아서 사서 쓰는 사람이 훨씬 많습니다. Ama Atomi'de sadece ürünleri iyi olduğu için kullanan tüketici çok daha fazla. 예전에는 우리가 소비자를 한 명 가입시키면 그 소비자한테 수당받기 위해서 본인의 머릿점수 300점을 채우고요. 오른쪽에 회원을 등록시켜서 오른쪽 밑에 있는 사람들 걸로 제품을 구매를 하면 왼쪽에 300만이 되었다고 가정을 했을 때 오른쪽에 300점이 될 때마다 수당을 1250리라를 줄게라고 우리는 설명을 해왔었어요. Eski kazanç planında bizler tüketicilere kişisel puanının 300 bin PV'ye puana ulaştıktan sonra sağ kollarına da üye ekleyip hem solda hem de sağda o 300 bin puan geldiği zaman komisyon alacağını söylüyorduk. 그런데 지금은 어떻게 바뀌냐면요. 이제 여러분들 소비자를 가입시키잖아요. Ama artık şöyle değişti. Diyelim ki bir tüketici üye kaydettiniz. 그 소비자를 가입시키면 소비자들이 그냥 자기 아이디로만 구매하는 사람들이 많잖아요. Ve bu tüketiciler sadece kendilerinden alışveriş yapan sayısı da fazla bunların arasında. 막 오른쪽에 있는 사람이 구매시키고 이런 거 귀찮아하는 사람 엄청 많아요. Ve işte sağına birini ekleyip ondan sürekli alışveriş girmek isteyen kişi sayısı çok az zaten. 그냥 자기 아이디로만 그냥 구매해서 나는 필요한 것만 사서 쓸래 하고 하는 사람들한테도 자기 점수 300점이 되고 이렇게 300점이 될 때만 자기 점수 300점이 되고 이 300점이 이제 600점이 되면 왼쪽에 300점이 되고 자기 점수가 머리 점수가 300점 머리 점수와 이 밑에 점수가 합쳐서 300점이 되면 300점이 될 때마다 1250리라를 주겠대요. Fakat artık şöyle değişti. Hani ben uğraşmak istemiyorum. Ben sadece kendi hesabımdan ürün almak istemiyorum diyenler, ürün almak istiyorum diyenler için de alt kollarınızdan 300 bin puan her geldiğinde ve kendi kişisel hesaplarından her 300 bin puana geldiğinde komisyon kazanabilecekler. 자기 아이디로만 계속해서 구매를 해도 자기 아이디가 300점이 될 때마다 수당을 주는 거예요. Yani sürekli kendi hesabından alsa bile oradan da artık komisyon kazanabilecek. 그래서 4월 8일부터는요, 앱에 자기 점수가 얼만큼 찾는지에 대한 그래프가 하나 더 나올 거예요. Ve 8 Nisan'dan itibaren kendi kişisel hesabına da ne kadar puan geldiği de çıkacak. 그래서 이 자기 점수하고 이 밑에서 발생한 점수의 합이 30만 PV가 될 때마다 수당을 지급하는 거죠.
Ve şöyle olacak. Alt kolundan diyelim ki 300 bin puan geldi. Kendi kişisel puanı da yukarıda 300 bin puanla her eşleştiğinde komisyon kazanacak. 그러면 지금까지는 자기 아이돌을 계속 구매하던 사람이 수당을 못 받았으니까 그 사람 영원히 소비자잖아요. Şu ana kadar ama kendi hesabından sürekli alıp hiç komisyon kazanamayanlar hep normal tüketici olarak kalıyorlardı. 근데 이제 자기 아이돌을 구매했는데 갑자기 어느 날 수당이 들어오면 어떻게 하겠어요? 이거 뭐지? Peki 이렇게 되는 şu 거잖아요. o zaman şöyle olacak değil mi? Kimse bilmiyor mesela kendi kendine alışveriş yapıyor bir anda hesabına para gelince bu ne diyecektir. 그럼 그런 사람들한테 마케팅 플랜을 다시 설명해줘서 사업자 회원이 기업가 회원이 될 수 있는 확률이 더 높아지게 만들 수 있는 거예요. Ve bu şekilde aslında bu kişiler komisyon aldıktan sonra bu kişilere kazanç planını, marketing planını anlattıktan sonra girişimciye çevirmemiz daha da kolaylaşacak ve rakamlar artacaktır. 여러분들한테 훨씬 더 혜택이 많이 돌아갈 수 있도록 마케팅 플랜이 변경이 된다고 합니다. Yani marketing planı sizlerin çok daha aslında kullanabilip faydalanabileceğiniz şekilde değişmiştir. 많은 분들 희망을 가지시고 이 마케팅 플랜 변화되는 것에 대한 관심도 가지시고 여러분들이 사업을 또 잘 진행해 나갔으면 좋겠습니다. Ve hem bu marketing planına hem de önümüzde değişen bu dünyaya hazırlıklı olarak hepinizin bu işte başarılı olmasını diliyorum. 자, 우리 그룹의 도전이 이제 거의 막바지에 와닿고 있습니다. Artık ekibimizdeki meydan okumanın sonuna geldik. 아직 마무리 못 하신 분들 끝까지 최선을 다하셔서 마무리 잘 하시고요. Henüz bitirmemiş olanlar da sonuna kadar tamamlasınlar, umutlarını kaybetmesinler. 다음 주에는 우리가 축제를 벌일 수 있도록 그렇게 함께 했으면 좋겠습니다. Ve önümüzdeki hafta artık burada bir kutlama yapacak şekilde bir araya gelelim. 홈페이 다 같이 가장 이쁜 포즈로 사진 찍고 퀴즈 할게요. Şimdi en güzel pozumuzu verip fotoğrafımızı çektikten sonra quizimize geçiyoruz. 네, 다 네. 같이 사진 찍겠습니다. Hep birlikte fotoğrafımızı çekiyoruz. 오늘 샤론 로즈 마스터로서 마지막 인사드립니다. Bugün sizlere Sharon Rose Master olarak son kez selam veriyorum. 자, 가장 아름다운 포즈. 이제 도전이 끝났습니다. 라고 생각하면 그 표정이 지어질 거예요. Meydan okumanın bittiğini ve o mutlulukla poz vermenizi istiyoruz. 그 어느 때보다 밝은 표정인 것 같습니다. 전부 다. Herkesin yüzü daha çok parlak gibi görünüyor. 일단 Söyleyemedim. 준베이부터 표정이 달라졌어요. Cümbey'in zaten ifadesi hemen değişti. 자, 좀만 기다려주세요. 오늘도 많은 분들이 또 준베이의 강의를 듣기 위해 들어와서 Cümbey'in sunumunu dinlemek için birçok kişi katıldığından dolayı biraz uzun sürüyor fotoğraf çekimi. 네, 도전도 사진도 비띠. Meydan okumada, fotoğrafta bitti. 자, 채팅방에 링크를 올려드렸습니다. Linkleri hemen paylaşıyoruz. WhatsApp grubuna, kanalda paylaşıldı. 클릭하시고 들어오시면 됩니다. Tıklayıp giriş yapabilirsiniz. 오늘 강의를 잘 들으신 분들은 아마 다 퀴즈를 잘 푸실 수 있을 거예요. Sunumu bugün dinleyenlerin hepsi büyük ihtimalle kazanabilirler. 참고로 오늘 퀴즈도 AR을 통해서 만들었습니다. Ve konumuza ithafen bugünkü quiz'i de yapay zeka ile oluşturdum. 네. 많은 분들이 들어오고 계시고요. 공유 다시 한번 Giriş 할게요. yapın. Herkes ekip ismini yazarak giriş yapsın. 음악 소리 안 들리죠, 요스? Ne? 화면 보이나요? 화면은? Ne. 화면은 보이고. 음향을 낮춰놓으신 거 아니에요? 그런가? 맞네요. 소리를 좀 올려야겠네요.
들리죠? 조금만. 너무 조금만인데. 스피커 고장났어요, 혹시? 그냥 할게요. 자, 150명 되면 시작하겠습니다. 150 kişiye ulaşınca başlatıyoruz. %30. 이스탄불에는 오늘 하루 종일 비가 내리더라고요. İstanbul'da gün boyu yağmur vardı. 제가 터키 올 때마다 비가 너무 많이 오는. Ve Türkiye'ye her geldiğimde yağmur yağıyor. 자, 10초 세고 시작하겠습니다. 10 saniye sayıp başlatıyorum. 10, 9, 9, 8, 7, 6, 5. 제가 직급 도전하면서 숫자를 진짜 잘 읽게 됐어요. meydan okumadan sonra rakamları daha iyi okumaya başlayabildim. 4, 3, 2, ben okuyorum. 2, 1, 스플! 시작하겠습니다. Başlıyoruz. Bugünün dersinde ele alınan en önemli konu nedir? 오늘 강의 주제죠. Bugünkü sunumumuz yapay zeka çağında hazırlanmamız gerekenler, bilgisayar çok uzun. 자, 2, 1. 네, 1번. 다음 문제 넘어가겠습니다. Bir sonraki soruya geçiyoruz. 네, 아슬르 한음 1등입니다. Aslan'ın birinci. Bugünün dersine göre yapay zeka gelişiminde bilgi ve emeğin değeri ne olacak? Değeri neredeyse yok olup sıfıra yaklaşacak. Şimdikinden daha değerli olacak. Devlet maaşları 2 katına çıkacak. Hiçbir değişiklik olmadan aynı kalacak. 지식과 노동의 가치가 어떻게 된다고 됐죠? Ne olacak demiştik bilgi sıfır olunca? 아, 국가에서 월급을 2배로 올려주면 너무 좋겠다, 그쵸? Devletin maaşlarının 2 katına çıkması daha güzel olur tabii ki. 자, 다음 문제로 넘어가겠습니다. Bir sonraki 자, soruya 베르핀 한음 1등으로 geçiyoruz. 등극했습니다. 자, mi래를 위해서 우리가 가장 먼저 해야 될 일. Bugünün dersine göre gelecek için ilk yapmamız gereken şey nedir? Dünyanın nasıl değiştiğini ve trendleri anlamak, ne olursa olsun eski yöntemlerle çok çalışmak, daha fazla zaman harcayıp bedenen çalışmak, yeni teknolojileri görmezden gelip aynen devam etmek. 다 빨간색이네요, 정답이. 예? 자, 지금까지 다 1번이었는데 1번 아니에요, 이제. Ve artık kolay olmayacak. 자, 베르핀 한은 계속해서 1등입니다. Bugünün dersinde Başkan Parkangil'in asıl korkmamız gereken şey dediği şey neydi? 자, 박한길 회장님께서 진짜 무서워해야 한다고 말한 것은 무엇일까요? Başkalarının önünde sunum yapmak, diğer insanların benden hoşlanmaması, değişmeden hareketsiz kalarak karşılanacak gelecek, havanın çok soğuk olması. 저도 남들 앞에서 발표하는 거 진짜 싫어했었는데. Ben de insanların önünde sunum yapmayı hiç sevmezdim. 네. 자, 변하지 않고 가만히 있다가 다가올 미래에 대해서 두려워해야 된다고 했죠. Değişmeden geleceğe, hareketsiz kalmadan geleceğe hazır olmak. 네. 자, 5번째 문제입니다. Bugünün dersinde tavsiye edilen çalışmasan bile gelen gelirin adı nedir? Yarı zamanlı iş saatlik ücreti, sistem geliri, her gün 10 saatlik fazla mesai ücreti, piyango ikramiyesi. AI 정말 문제 잘 만들지 않나요? Yapay zeka çok iyi yapmıyor mu? 제 강의 자료를 넣고 문제 만들어 달라고 한 거예요. Ben sunumumu oraya gönderdim, bana soruları hazırla dedim. 네. 자,
시스템 소득이죠. Cevap sistem geliri değil mi? Bugünün dersine göre sadece emek gelirine bağlı kalmanın en büyük riski nedir? Tatil süresinin Uzun konular uzaması, bilginin çok kafa karıştırması, iş arkadaşlarıyla çok yakınlaşmak, hastalanıp çalışamadığında gelirin kesilmesi. 네. 아프면 일하러 못 가는 게 가장 큰 문제죠. Hastalanıp çalışamadığımızda gelirin kesilmesi en büyük sorun. 자, 이 문제들이 보니까 특징이 잘 읽어봐야 되는 거예요. 맞죠? 그래서 스피드를 빨리 못 Soru. 내는 거예요. Sorulara bakınca cevapları iyi okumak gerekiyor. 네. 자, 순위가 바뀌었습니다. 이렘 한음이 1등으로 올라왔습니다. Sıralama değişti. İrem Hanım birinci. 7번째 문제입니다. 7. soru. Bugünün dersinde yapay zeka çağında bile atom işinin güçlü olmasının nedeni olarak ne gösterilmiştir? 제가 뭐 하고 있죠? 여기? Şu an ben ne yapıyorum? Tüm ürünler robota benzediği için, televizyonda çok fazla reklam yapıldığı için, diş macunu, diş fırçası gibi günlük temel ihtiyaç olduğu için, kayıt ücreti çok pahalı olduğu için. Diş macunu, diş fırçası. 네, 생필품이라서 그런 거죠. Günlük ihtiyaç ürünleri demiştik. 아이언 베이가 1등으로 올라섰습니다. Ayhan Bey birinci oldu. 자, 다음 문제, 이제 마지막 문제예요. Sonuncu soru. Bugünün dersine göre hemen karar verip hazırlanmamız gereken nihai hedef nedir? Her yıl en yeni akıllı telefonu satın alma, uzak yerlere yolculuğa çıkma, yapay zeka çağına hazırlık olarak sistem geliri oluşturmak, yapay zeka her şeyi yapana kadar beklemek. 네. 네, 많은 분들이 정답을 맞추셨습니다. Birçok kişi cevabı doğru bildi. 네, 비르잔 촐락 하는, 네, 하제라는, 네, 아이언 베이 3등입니다. 잠깐만요. Ve üçüncü, ikinci ve birinci açıklandı. 네, 여러분들, 오늘도, 여러분들과 함께한 시간 너무너무 즐거웠고요. 다음 시간에는 또 더 좋은 내용으로 여러분들 찾아뵙겠습니다. 마치겠습니다. Bugün de 류치류스! sizlerle birlikte olmak çok keyifliydi. Önümüzdeki hafta daha iyi içeriklerle görüşmek üzere. 기르시리 이학시암나, İyi 규리시류스! akşamlar. 열심히 akşamlar. 기절해! 바이바이!